Shvngbe svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màkó lèga 16 tut 15 ciq kèní 20 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nvnggùn lùshìlv́m wàí. Àngí angmaq svng namaq nø móng døngtáng svng èdìnøng nø svng pv̀ní dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dèshvng bǿnøng. Kv́m nø tìløpløpshì gǿ nø gønshaq chutcháng lúne, mvkv́m gǿ mv̀ng nø kàngé we vhømlv́m íe. Vrá kv́m vsvng rì svng nø shálv́m mvshǿ pvrá yadv́ng pv̀n cv̄n lú ngòe. Angmaqí nø ngà bø̀ng kèní cárì lùng bǿòe. Dvgá pv̀n kà angshv́r gø angmaq shø̀n longe. Bø̀ svng angmaqí zø̀ mò nìgø shìrā pà mvtuq pvlá tiq pv̀npv̀n angmaqí aq vdu nìgø angmaq kadø gø mø̀í long. Vrá zàrì mvdv̀m angmaq wàrhapshì kvt nø zàrì bàn longe a lòe. Vkàngpè Yesu nø angmaq svng kà shø̀n dá ngí ang nø muqlàng taqlap svng tàm vbun bǿà nø gvray vbv̀ngpā, gvray vbv̀ngpā yv́ng rúngá mì. Wekvt koqcv́nrì angmaq búngá mì nø kayv́ng màyv́ng mvshǿl dvshvng bǿà. Vkàngpè gø angmaq nvng tiqdø bv̀nlì wa nø angmaqí dvsha ngò we mòngkà nvng nvng shálv́m gø̀mla dvzà nò weí shvkse wàò nø shvdøng shvnga nòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq.